Ehhe mnakwethu. Ehhe. Hayi ukudilika ngicabanga uzodilika uma kuphela inyanga. Ehhe isalukwazi naso siyaphila. Ya isofika sehle nje. No, hayi ngizobe ngikhona khululeka ngizofika ungasabi. Eh. Oh, bafo othi ngibuye ngikufonele kancane. Hawu, dlula ngala. Hawu yini inkinga? Eh baba. Oh, baba ngizobuye ngikufonele. Hawu nsizwa kanti yini inkinga? Hawu dlula ngani ngala ngathi umgaqo umngaka. Wenkabi umkhulu kwamonto lona. Umgaqo wemoto manje usho ukuthini? Suka endleleni hambe. Hawu dlula ngani ngala wena? Ngiyawubaza abantu wena. Suka endleleni nkabi. Usabisa ngesibhamini. Ngokudubula nkabi. Ngokudubula isibhamu. Woza manje, woza. Hey, let's test that. Woza. Woza fana, woza, woza. Awubaza abantu. Woza, woza. Woza. Inkabi mina. Sibekela. Inkabi mina. Sibekela. Dubula. Dubula phela. Awuthungani pho? Dubula. Ngokudubula. Dubula. Inkabi. Inkabi, dubula phela. Dubula phela. Dubula inkabi mina. Dubula. Dubula hayibo. Dubula. Awusabi. Angisabi. Hawe. Hayibo. Dubula baba. Ngokudubula wena. Dubula. Hayibo. Isibhamu sabasebenzi kuwe wena. Phela mina ngumZulu baba, siyagaba. Yawazi umuthi? Uyagcaba. Ngiyagaba baba. Usebenzisa umuthi. Usebenzisa umuthi mina. Ku akuphi? Ngiphuma le kwanongoma. Shaya umuthi. Hey, nkabi. Mina ngicela isinqweba. Hayibo. Eh, ukuzaphi umuthi wakhe nkabi yami? Olundi olumahlihli. Olundi. Ya. Hlangana ngomuthi nje nsizwa. Yazi nkabi yami. Eh? Buka nkabi yami nenkinga mfethu. Uyini inkinga yakho? Into engiyifunayo. Nentombi ayifunayo. Hey, uBridget. UBridget ngaba nayo. Wale goli. And afuna ungiqoma manje ngifuna umuntu ostrong. Kuleka-ke nkabi yami. Yabo baphethe mina, uphethe umuntu oright. Ukhona umjita engimaziyo yezwa. Onomuthi ostrong. Mina nginentombi eziwu-3. 3. 3 baba, ufaka la emashiyeni nomuthi. Nginentombi olundi. Hayibo. Kwanongoma. Hayibo. Isebhizana. Hayibo. Khuleka, asambe. Ufaka nkabi yami asambe. Awu. Wenkabi yami. Eh nkabi. Ya ya yazi udrive. Driver. Ya. Hayi no, lutho cabanga hayi angikwazi ukudrive nkabi yami. Oh hayi akhuleka sabu. Ya hayi, driver nkabi yami. Hawu, hey, babukele. Ngibonga ukuthi ngibukile amavidiyo ami. Kodwa hey bafethu ngeke understand ukuthi kuya subscribe. Subscribe la. Subscribe la. Ah, hey, subscribe la. Buka namanye amavidiyo la.